Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning, November shata 17 ya, Guptung ta shata 18 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw na hti shana tam madun sa wa na re. Myen hpyen gumshan dap bai up hkang ai Samung Tibaw ginra mung mare masha ni hpe, Myen hpyen gumshan dap ni gaw mara kata mare masha ni hpe rim ai lam jahkring hkring galaw nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap gaw November shata 17 ya shani hta mung, Tibaw, Samhpik mare na mung masha marai manga hpe mung, Ta-ang myu sha TNLA Pyithu Kakweye Taphot ni hte matut mahkai galaw ai ngu ga baw hte rim woi mat ai re lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Rim hkrum ai mung mare masha ni kaw na asak kaba sai dingla ni hpe gaw bai dat ya ai rai tim, asak naw ram ai ramma ni hpe gaw bai n dat ai sha, shanhte hpyen magam gun shatai kau ai re lam mung matut sawk sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap kawn Sadung mare grup yin kaw November shata 16 ya jahpaw hkying 9 aten daram hta nbungli bawm wa jahkrat gasat ai lam Sadung mare masha ni kawn chye lu ai. Nbungli bawm hpe Sadung mare hte Ulai mare lapran shara kaw wa jahkrat ai rai tim, mung shawa hkra hkala asak si sum ai hte hten za ai lam n nga ai hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap gaw lai wa sai September shata 29 ya shani, shana de daw hkying 2 manit 30 aten daram hta Sadung mare gat ba kaw nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mare kata mung masha marai 11 asak si sum ai lam mung nga lai wa sai re hpe matut chye lu ga ai. KNU up hkang ginra kata na Maw Tau myu hpe bai lu zing madu lu na matu Myen hpyen gumshan dap gaw nbungli hku nna masha n-gun kaba htu bang nga ai lam chye lu ai. Samung dingdung maga de gap hkat jahkring da ai hte Myen hpyen dap gaw Rakhai mung ginra maga de nbungli drone bawm ni hte laja lana gap ai lam galaw wa ai re. Magwi ginra Pau myu dingda maga de Myen hpyen ni gawn hpyen n-gun kaba hte htu shatut htim gasat wa ai majaw, mung shawa hkying 3 jam shim lum ai shara de hprawng koi yen hkawm nga ai lam chye lu ai. Pyi hkayai Paung Tale myu makau nbungli bawm a majaw, mung shawa si hkala hkrum ai lam mung nga ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.